mwancho mulirele asambeo kigima urunetuani yagatembe mambia bono na yutukusanga ensamuli ya kabiri katurasa ensamuli ya amagazeti gusichi gazeti yitulero akatunyo kumanyonse tuanega tembe nyuranga nabukutulikira ujumbe tubanga aliese omutandao gatembe TV YouTube gatembe TV Facebook basi namba chetu chonsi cha SMS tulikira ditalia kuna suliyetuwa EMC moime gatembe television gatembe fima 0741 583878 0726 447367 Chirabechire wazi botolikira ujumbe tabati wabonde bonsi karibu asama gazeti mchuru mwana buliro ba Geoffrey Onsari gazeti ya Taifa Leo ukumanyitole alialikirwe kigima na ukumanyali bwatubulito asi gazeti ya The Daily Nation rene batemegano au ejutra kumanyi eyamasema soko ya chobobono gazeti ya The Standard ni gazeti wa batemegano au yonsi nipo tukonya kumanya na gwateka emambia bono karibu tosha sama gazeti Mwancho muligerere nasi gazeti ya The Standard yeri tukoria rero ebwate omugano aigabugo ichane kura soru bebe rwa Transmara asego tebona Transmara bleeds nige koiteka manyinga usewitira manyinga na seki abantu chisegi nigo chigenderete na boyo kokusana na egatiye bisa kugete ase chinsemo cha Transmara angene chinsemo chiria cha Lolgorian na boyo gazeti ya The Daily Nation egotema mangina criticals in fight for title deed inomuganore aireri bagase gazeti ya The Daily Nation yeri tuko rero karogea ongia hote ane giga nanje ni gombwate Taifa Lero kwa razangu ra duniani iga mutunga bwe keruli gereti ga bwe kontevinga polisi wa Ruto must go afutwa omo ya nyimbo olengenga okotebanga Ruto must go abutire mirimo korende ase gazeti ya The Standard omwancho murigirire awro bebe rwa Transmara bono ni goro gwitira manyinga gose abamenye betinsemecho niko bawitira manyinga kima kubwatikana keri gazeti yega eukero kabuna bloody conflict okunsana na okuko kenderete ekirabono abantu weka chiribubere gose gwetande chiribubere bono batabwati obumenye gose banyare ko ba displaced kurwa chinga chabo naboigo nekiro abande gotana batano na babiri nigo babiri bakonyenyo asinjira etari engia nekyo bakobuna andake na riro ba gose ansemeyo bwate emegondo ere emetobu kigima ekwamia endagira naboigo embura egotwase obonge senchira ere engia kege makorende nigo yarakane buna omorembe to yabo ase bisa kubiri bimenyete ase chinsemecho ekiagra nigo yarakane buna nigo bagendete goitana barabu ase barabu ekirego te buna uprooting of families, hate and deep-seated tensions where tribe holds grudge against tribe. Ebisa kubono bimenyete ase chinsemo chiria cha Transmara byoka ebinyene nigo byanga ine biro byo ase biro mugano yoreri bagase page ya kane na boigo ya gatano ase gazeti ya The Standard yeri tuko rero ekirewata na for Transmara residents it's a Christmas of fear and hunger inchara enene kigma ngano nyeriro beriri kwa rireri toburi kwa chindagira nigobono ra chikobenchare enene kubatigana nechi segi echo cherere abange ngati bari gosumeka no nyendagira gosemba bwati no nyobo toereru ugosumeka chindagira cyavese megono abandi basari gukuru ase bamenyete gosase ba miri endagira abubono batachi gosherekea esugukwe yega ekiagira abange nigo basiri abamwabo nanda abange nigo batigaire chingoma ase chinsemecho ekiragota buna a timeline of terror. More than 7 people killed recently over more than 7 people killed recently asamatukabangoiga batana babire baituro na boigo over 120 houses touched in recent skirmishes ase amatukabangoiga chinyomba cyanyare ko bekumorero kose gosambwa nigo chire wetanie mieyemo na 20 gochana sana na boigo more than 1,800 people displaced abantu wetania elwe mona timisano na iseto bono batabuli asichinka chao banyarire ko severekana na boigo 14 people killed in Nkararo Noratit clashes in 2018 ukwana ase amatuka etire na boigo na bekoro kimna bioma mbiri byanyarete kubwatwa kurwa chinsemecho kurende tari mangana hegotabona angata barikoi night curfew meant to prevent a bloodbath
Plot Deputy Inspector General Lagat reveals bono niko babikire kafyo ase chinsemo changata barikoi ase orubeboru na enchire yamo yogo kyani au bosaria na boigogo ogoitoko bantu ase omosunte ono mwana oireri bona kema se gazeti ya The Standard obosio bwigazeti yo hosena oromugano monene ase gazeti ya The Standard eri tukore rero gazeti ni ya The Daily Nation abono mubigo kolera mama ngina critical 5 title deeds gazeti mugano oiro bulito chibe chaka na bono ambia abayo mugano boigo oyo oiro butasi gazeti ya Taifa Leo asubechi ya kabere wataba Kenyatta critical na watakatimiliki ekirikuli mugano iga ekorkinga onyo igose oyo umurigibyo kabero muraibwense and the first lady mama ngina Kenyatta noyo kabiro mujumbe o Taveta MP yokunga basi kikoza ngono babwate ekumusana na okotindi yemaiga yendemero eyo yabuletwe no murai wenso muskewira mruto yandake yatelete na igo mamangina Kenyatta so familia Kenyatta kajegura asaba na baruba kandi tukoigwa title deed sama katasi yendemero yo kulendenge ntona kadribera litinde maiga nyomurai wense obono wira mruto andake kuingiria gosewa sana gatia se ogotanyora etaito eyo cha se familia Kenyatta erongano ulikiri chimecheka na bono mambiga gazeti ya The Daily Nation abayo ya Taifa Leo abayo kabere chimechini cha kabere bono mambia kerokule manande bono mambio mwacho boligere azigazeti iga ani gukoronyora amangana alikiri chimechi cha kabere gazeti ya The Daily na manganande ayirugolito ase epechi ili ya akalinga epechi ni ya kane gazeti ya Taifa Leo kerokule mangana ikonera ekero egakalo konera igoro ya trading first viva grips Kenyans after difficult year abokora amma aligano au na magananda mangi ajoko Canada ka chigi chomo yebi Christmas ekero chisemo au ekero chibabantu bakunya kubuli wa kwerena na muno kurasemege iga yuera leta magana mange asibarani chisemo chinne kunene pechi ya isiko kingi maboigo ekero kuligere ya pechi ya kabere igatu mugano igoro yomanyanyimbo oyo muga konkoroga kwanira polisi waruto must go avutua jokonera umunyanyimbo Joyfred Maina yule kukwana usoro lekanta semitanda ya TikTok kabwatengana yokwana ngaruto must go igo anyarako bagago tigwa emeremo usini abuture emeremo maigano yuko bani kwaye kuburi kambere kenda kutubuterenga ni jwale kulinde nigobono anyarako bagutigwa emeremo yorubugano ligajibe cheka bero no mbega zeti ya Taifa Leo igorenga ni yo century ayo obo ine matilla karati Gonzalo ya tebete Ruto mastigo akabutwa bona nchi na tebete Ruto mastika okay mastika mnainde auna mangana ometo nkorogo in as much as ngana boko nyaro to anchiti umurayogo omanyengo umurayogo neruyo bono ngakiura ngo umurayo go neruyo umurai norocho murai gwani si achoriru abebuna arabe yani straight oyinero murayo njirete yora chake goteba ngaki ngo murayo no mobe onyo gutaite komanyanga onyo goteba no mobe egente kenne ayegende parot igaria ake ari morusio straight lakini amangana yo konya gotera isko gega lakini bono nande shide se kobera ometo nkorogo onyole na abantu kawaida iga bagukwana muchando toyo lakini umunyanyimbo likire ne serikali nabo biko gusamba na ase page ya kabiri ase gazeti ya The Standard okwanira boroki wabono litukore juma nigobono serikali wetrase wizareri echisemi bono yanyara kubwatoka machibu go cha saboroki wapo ikire dikirigia kianda nabo igo abo iboli bono bakanyara kumanya skulu ki abana babo barachigoswa korende nigo egotebona state opens a transfer window to ease senior school placement anxiety aboroki wabaiga baguchi so achi senior school nigo abaiboli bande bataranjira nago so bataragokigwa nechi skuru chiri abana babo bachoreire ase ande okonyoranga chine nigo chire chi day school chira so bware kigima nabo igo abande nigo babekire chi skuru chiri andake batachorete kyobono ikyo ese wizareri yechi semi yanyare kwigore bona abaiboli ase wiki yiga bachekwene kebuna banyarire kobeka monchoriri ali baganetie akoru kwetera ase abarimo banene ba junior schools chiri chiabo egotebana parents must submit formal requests digitally through junior school heads wetera aso mwalimu monene bwe skuru eri mwana okonyora gusoma ogende nyara konyora guidance ne ki mwana oyiga bana tuko chenchirwa skuru eri arachi gusona bwe gotana placement under a CBE prioritizes pathway strength and
not aggregated total scores. Talingani nkyo mwana nyorete kolende na kia korete ase emiremo gete uyino muganora ase page ya kabere na boigo ya gatatu na boigo ase page ya gatatu ya murekere gotabona father defiles kills 2 children in Siaya County ase county ya Siaya mugako yomo yoro murundi boda boda ose ubwate myaka 35 nigagenderete kuligikwa magega yoko tachiranse abana babere na boigo ko baita ase chinsemo echo ngana yogo ichania kigima kurende it is a bad year, rising costs dim Christmas cheer for many Kenyans. Abakenya bange bono tibaranyara kogokera gusego chengira esuguko yege kyagera rigori ryo bugima nigori chiete gesara naboigo amagori nonye yebinto ase chituka au Kwirina gazeti ya The Daily Nation ili ya Taifa Leo useleo uko na chibichiri chia kabere bono mambia wananulegeka uyoiro bulito kigema omakali ya Christmasi ya bomia wa Kenya tena uriro botindi bono nandi ugachire Kenya uriro bigabo ku Christmas otabagaranga nigo andake endwali ya Christmas echirendenga niga ba Kenya bange barakane bago myokania kirage kwenyolera ebintu barachikulia abande bakonganya kurwase michibameru chesika cyabo abande baguchukana kulende ayonsi nabakolekana uchumi nigekorekana kuba bwata emyo ya bange ase ebirero nga akende nkeyo baralie bakomena lichemande cyabo kulende kulengana barai au na bono commissioner bw'insemeli ya Nyanza okurunere bifrora murora nigo abo atebirero na ligo obulendi bwabekiru benne andake ensemeli ya Western agwase mega ye Christmas yakorekana gwancho na bange alia eluchikubeka obulendi asamangana au kwende kinguleta luchusalia omulembe Iko niko chinsamo chirichia obotali anaka chirichiwate emenyama yugo yose chinchiro sana chabe kirole ndio manene asibali barachiko ikoro guchiregerelia igere kulenderwa amagima abo chika kichi chobo iko niko ekobekelikia NTSA National Transport Safety Authority nakabikira bikira machiko au yokwene kinga no ekerantu bakwayira guchiga cyabo ngakiyo emuye Christmas ngamachiko abekirwe wetange besukana bebara nomugano olikiri chibe kabere zeti ni ya The Taifa Leo Uzalika nanyani nchende infected nde infected naki yasaima nde infected mburu iriki bwambo keire mburu iriki obo nde infected ngobete mo content naki eke songo tumegete infected baka affected ne Christmas infected mburu iriki bokwambo kirete kiringa bokere baya bofu bona mwane okungutali kurusyo gotera gwakare agote gotere nande kwali pass otere nande kwali pass ndaki yesu kubono yabereire yange abange babangire ko genda chikabarora baibuli abange babangire ko genda banyorane nabamwabo liuka nanya bone gozaliwa sai santa sana mwakorogokera bino teligo chibichite kabere gazeti iwatumugano wanafunzi wazazi kuchugua upya shule za sekondari PEF ande okorangari bagaunu mugano li matidatwa ni goli ya ruwe ujasaba ibuli nabalimu nabo na aborokiwa gochaka nande bono gochora gusokora maunchiro sikuru chiri barangiriwe asolio urangiri sikuru ye tancheti oiro matupangata nabere nande okora bigo munchumurire erongano olikiri chibe chichia kalenga echibe chichia akabere igazeti ya Taifa Leo chikibo igo chibe chichiria Chikatana limo nabokora sezeti ya The Daily Nation asoko na 7-day revision window opens for senior school placements mangana yonsi nyora sabagazeti abere kigma ekerokonyora ayonsi kulinde kontra kora kurugaiga epiche katatungu kwa nerere igoro ya matakwa ya ODM kwa UDA yazua mgawanyiko mpya ande birangera leo usokuga ni amaganyo ye chama eli ya ODM guchesi chama ya serikali ya UDA nali aletire ugwatanekana ubutindi kulingana n'ichikora cy'umunya karugo we chama ya ODM uyubegoro mu governor we county ya Omabei nere Swati Gladys Wanga igo abeke enkona yego tebanga igo andake aganire serikali ili ya UDA gutayingiria gusubira sanania kubeka barwanire ya siyosamo chiria ODM ebwate libagadi ndana gusebwate chikoni chisami chingamo ensemble ya Nyanza chisamo chinde au rabona nsamo ya awrongo wabusile chisamo chinde awasibono egotobekaranga kolenga Wanga agotobanga nagadetinga ODM igutwara abajumba bange asebunge nonyinyo yabone serikali kegendete gokonga kigima erungano olikiri chipe chichega tatu igazeti ya Taifa Leo kulendo yolenga echame ya ODM yo ni watu boba aserongoro wabusi
watika ni chamelia UPA na DAP Kenya ichibo igo chiriri bagali nene asiro ngongoro wa Busi ngana likirichibe chichega tate gazeti ni onsalika sina kwa tongaini mama ke muntoma igeka ngakwaso monsalika natakwa matakwa okay sasa watereziro prakiko igwa jina imutingo kwani ntere ase page ya gatano na kabere gote ODM demands more bigger jobs to support Ruto ngane yo moralion sarika nyare okwanira kurende aiga nebwate ensemo yende gusekinga sekende kereko erabuna nigo andake ODM iganeti buna sobochori bonene bomwaka 2027 ODM nyare kwewekiro gukyobokonyi boburai bwense nabo igo asensemo yende ikirobono mokonyi bo asikiama ikiga ODM homosike Godfrey Ososi wananyare kobole buna chi point gusamagana ali 10 ali banyare tugukwanere ikiombe kya UDA nabo igo ODM nabo nerete guikiranirwa asenchira iri ingikirano kigima nabo igo Wanga said they are pushing for higher positions in the post 2027 election government ngase serikali rebusio nigo ODM gusekorengana no mugavana Wanga ODM nigo iraganie birogo bire ebinene kubwa biri babwate kyukire bono ikirogo kiri kyobokonyi buburai bwense page ne ya gatano na kabiri nabo igo tigara asekyo ekyama ikyo gya ODM nigo nainde egukwanira enchira orogongo rwa Luo Nyanza gotabana Raila iconic leaders that leave Nyanza with deep leadership gaps bone megwanigo yatigeire asorogongo rwa Luo Nyanza kupatikana no kwa igati ya Burai abo babiri bagotwara mu musokima asi siasa yorogongo roiga unabono ogokwa kwaye omoskereila Odinga ogokwa kwaye uyo kabiri omobunge okarachonyo omoske Phoebe Asiyo naboigo nebwate Dalmas Otieno oyorenge omojumbe wa Orongo naboigo Charles Ongondo Were oyorenge omojumbe asi constituency eri ya Kasipole naboigo nebwate Kennedy Nyagudi oyorenge former Kisumu Town West MP na Roselyn Odede oyorenge asikiombe kirikia KNHCR naboigo Justice Fred Ocheng bononga umwako yiga nigo bara yabange kurwa Luo Nyanza banyare gusiria magimabo abo babwate enkwano gusibabwate sei babwate ribagari nene ase siasa yorogongo rwa Luo Nyanza naboigo drivers must stay alert to stop road crashes bono abantere bagenda tekubori kwa kigema ase amatukaya igapanyara kuba maiso elioko konya gusigotoria magima y'abantu na sensemo yende nigo egotabana stop killing suspects in the police cells kubwatakana no gusira kwa aba egati abakagirwa bari bobusari guse bari babere bakubikwa biara nabanyanyimbo kurende basiria magimabo asechijela nigo bondo kuburirwa kwa bwatu kirogo cyase abanyanyimbo nabo igo nonye serikali kwende kibuna ekira umukagirwa abekiro biara ngo bare biya guse obugima bwa enkorendo bole ekiro bale asama oko ya abanyanyimbo yuno yari asigazeti iga ya The Standard eritikoria rero ng'abanyanyimbo barenda obugima bw'abantu ekera omuntu kwa irwe police station barabona asende kya Kisii Central Police Station no bwana tubugima bwabo no bwengenjo ntate ngoboli ngakyo musigari oyero munyanyimbo eretari omuntu ere no omuntu street eretigare ndo bwaye na nje tigande ndo bwane bono kerore ase kero kwa rutiru mali ole usene rumande bagoteba rumande ntobwate kerore ga nayo kwerenda gose mbali bakubigitaro bagukorenda bakondenda gutembasiegete iburi kibagotiga bono nkoroga ega kubwatikana kiribuna umubaro w'abantu basiriria magimabo ase egetasene balese bitasene asama ofa y'abanyanyimbo mwako yoiga nigo obeire go comment kana kigima ikibono kialetire libirera andake abakenya bachakire ko bo abuna ekiro kurwe police station osokube kubyara nabo utairane kore moyo mete tubona tigo kuno kolengana ne ilichiko kiro kwabe kirubyara ubona tekobera gari onyene kinage chakigwe koraro utari gwakwa bono rojo musigari tubona tikwa ugesusuro egesusuro obona tekwa ungerigio kobekwa byara urutuma ali onyakobera rojo musigari ugwatira omuntu no muntu ori tukuria na rinya samu bangirite ngakima bigukwaye onkorogo bono mumaye kubekera musigari amagosa aseta iyo tukuria kiria igire goseria aseta iyo nonyeri chikoria Kenya rikoerera boigo aseta iyo onkorogo ibekire munakira urachi kubwata gochetera ali uguchugukweraro roche matrita ndorega nyasaye tata nero kubangirite kiregendo
Yes, nguru na amanyete. Lakini tigana rako. Lakini onkoro kwenda kuita umuntu komwege susuro muite bakakwe taringa. Nakie kikegukaro. Iko nayo nyasaye na bamaitenga na ba ari gocha gukugo. Matiri tari. Nyasaye na bato bagitire ku. Onsarigo onkoro kondo chenga bono ngo mwakatolisko. Okay. Atara kore donda. Kwa kuangua ansi gazeti ya The Daily Nation ya Taifa Leo. Taifa Leo kurasi kaunti Chicho uyu kabere umuseneta Oyembu Leni Kivutia igwa mochirekerage abali bayirera ese igose ogusaliwa kwenibo n'abanyabiasa konyara sara asanamuno bali abasimeki na bali baoni beke maliku mamira asenso bali Chicago kaunti ya Embu olingana na Kivude igo abatabanga nere ubayatali bagabana biashara bayikaba uchuliaba kiralinga sobora ina igo ngobe sana komyako nabo igutigerwa asara irene mangana likore se kaunti ya Embu ikikomchili chinyigara bokonyara gazeti gachipe chekati asensamali county kunende kero kuligilia ayanda mange emanya mangana kurasa gazeti kalikagati gazeti ili asibirgali bya yumuliki gazeti iga asibono ala kalikuru kurate yotinga tushereheke kwa uangalivu tusije tukajuta atowe chingere nabwo ko wakeromo yigeiga asubu asetole maiso eligera mtocha kumia na kolera baadaye usabu nyuma ngeno sinyara gazeti ya katika nyuma gazeti ya Taifa Leo kulinde asisi chama iko ikukonerere rais wa Brazil amwonya Trump kuhusu Venezuela tuko na muraibu nsiri ya Brazil yuko kunganere rais Luis Inacio Lula da Silva no muraibu nsiri ya America Donald Trump onoligo baligira nirili solibe ayo muraibu nsiri ya Brazil komochia nabo kumukulera muraibu nsiri ya America asukuberka chigali chisiga nabo ko Estonia asisi gichinsiri Assembly ya Venezuela kono muraibu nsiri ya Brazil nera Luis Inacio Lula da Silva yotabanga okwe sona libunsi America asisi giria Venezuela ninsementanga ni yokuigolera esigiyense ayura ave entinde ngana yose nyara sibechi chekata na gatato urasisi chama ikigazeti ya Taifa Leo waraboigoira bole tasingizili ya The Daily Nation na kongoja kuro segeti ya Taifa Leo omwali kigima igebwatumugano asipechi yo mwelio gukolera epechi yemerongo ebere ukwanira igoro yekelaba gusa CBT wadera club kiliga Arsenal zote nga Arsenal kura Christmas tena ukiwa juu ya meza English Premier League EPL club kiliga Arsenal na boy gona Arsenal tunaende ni kuchukulia kuchingira Christmas vale igoro gali ya segeshuli asenko yogo sasiri ya English Premier League yumanyikana EPL kulingana neba ugo kunyolia mwancho mali ngatali etunde gayoka kulinde umwaka wa 2022 2003 umwaka 2007 2008 2022 2023 na 2023 2024 igon club ya Arsenal kabire bosio anse oko gego chingira Christmas kere na mpayamo asi point krabani krabo kego moncho muligere unyolenga ni kubati point emrongo 3 asi chinko yo iko bera sana bera chia gosoirie anabigo koba igoro asi eligiyu ya EPL nanda mangi kura sebiti na likresi gazeti ya Taifa Leo ya The Daily Nation kulende kurugago onkura ya kolera asema gazeti asinsama ya ne emambo se ekingese kerike ukwana robo chano se gazeti ya The Standard ukwana mangana health and science ritukuria lero igo emulikirete uburiro bwa hepatitis uburiro bwa hepatitis empolibo koleta umuchano ase liver lini rio omonto yanyarekana buna lini ria chakire kurwara kubwatekana na buna bono gotumeka ebinyuwa gose okonywa maru na boigo ebinto binde ebingi buna bono bimanyikirite buna toxins na ebinto binde bingo konyara omonto iboire immunity ya eteri strong buriro buiga bwa hepatitis ni go bukorekana bochakire komentekana kigima aiga asensi ya Kenya kire gotabona silent threat egotabana Kenya faces growing hepatitis cases ase amatuko abwango iga korende eye nero egotabana early detection and vaccination can prevent infections, reduce liver damage and lower the risk of liver cancer. Ekero monta konyora chanjo against ubururu bwa hepatitis na boigo monta nyare kolingoli wabanyare kumanyikana mapema nigego konya utasarika kwelini na boigo
okonya umuntu takonyora cancer yerini ino mugana ora page ya kabiri asikingese kia health and science ase gazeti ya The Standard yeri tukuria rero nabo igo mugakoyo maiga nigasireti abana bae batano na babiri asi oburwire bwa malaria korende ni gobono akubura buna chanjo ochiasa abana bake abana ebingwerere against oburwire bwa malaria nigegokonya ikegera buna abantu abango konyora ng'anda ke nigo bagusirire n'oburwire bwa malaria mburi goita korende asa abana ebingwerere nere byakira omwana betwe sindani eliyo kumutanga against oburwire bwa malaria esosera yes. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Bono uyu mugo chikolie sikuku mapema kwa raza kura duniani. Aiga bono gaiga nigabwate miako 22 yoka igakuru kwa Silvia Mwangi kairetu kega kanini wanatea okay nerero tubwate buna omonyakiendi tukolia rero nandi nigagosoma sukuru mwanafunzi naende baise kukwirechera akosoma Mount Kenya University sikati kirira kina no mwanafunzi imagine okay niganjite sana gosoma vitabu naende niganjite sana anjite ko pote yani megano gabuga neranjite gosoma naende nanjite kwa kontimbu kwa razake ra duniani wi igobono nyagumutaitaye ukwirechera 07 nambe chakirite 074158 okay shapima kwa razangu. Leo ni siku ya Jumatatu, Disemba tarehe 22 mwaka ni 2025. Taifa lero pechi kianda dondosa hapa na pale kwa razako ra duniani. Okay, gaiga igego tebekana agaiga ntete komyoki paka sako London Uingereza gango ko ikilanda ni miti ya Tironte Sport kwa razako ra duniani. Bono gaiga mungwa nakaliga ugasirite unasira bakamakuru oro bakamuimukia family bakamuimukia buya bakamubeka ndege ime na ubeka ndege ime undeta yumaite ngoyoga ni gasire tio boroso ni gakwete bono gaiga eikirete family ye ekoboligwa ekoboligwa nga teribuya kobogolia omuntu usirete asendege mutabuati amasakara why pone familia na boya bege tu ase gochunguzwa mono oino molikione masirika okay korusi gigabu koire mpaka asakoro kwa asa matire tatia gonzaka asakoro kwa derbe dabai derbe matita somera Derby England okay Derby Uingereza yani England mwalimu wa kike avutwa kazi kwa kura urota na wanafunzi okay bono gaiga musubati na kale gaiga oro mwalimu musubati o mwalimu igaga kale kurutira aba mura emestari mikiki kwa razake ra duniani okay bono musubati mu mwalimu yo na babute tu ese ngencho niga kuingira abana besukuru mapema design morikiona na baguru design mapema okay kurugiga bukwire mpaka sakuru kumachakos mchini bona akona tirenkagi gaiga morikiona gaiga niga kuruko Penison Mateka gaiga ngonte byalenga omosubati na kale gaiga gaki esimiyo mosacha nyetige bere gochiali esimiyo mokungu nyetige bere gochiali tigakobogori esimiyo mokungu tigakobogori esimiyo mosacha okay bono gaiga omokungu na karaiga esimi abwatene yo mosacha esimi gwako era kabwata aro okay akaiwe sauti ekobuka kurwaro nigere sauti gete sauti ensubati sauti enyororo sauti engiya akamanya kurwa kaira na gochinka gotebi mwako ngabone sie kire tuatigande asenje yaki esimi enambene yangu nambene yangu nyakengo ngazi niane enambene yangu
oina anti yanore waka gaki baba okay bona siekere ogotigana wigakobe abo nona kotebinga Machakos muchini no morikione ni gakorogwa Benson Mateka ngoruzi gabu nkwere paka Paris Ufaransa papu Paris France Paris Ufaransa okay Paris Ufaransa okay France France French okay ekana wikiriga iga France aiga ni gongo tebunga omo sanare ga okumete sana asoro gongo ruwa France okumete sana we bono gaiga igoya ikirete musani akemea wa Mbeya waliodai ameaga oh my god omusani oniko bakonya komukwana ngokure kai paka WhatsApp Facebook YouTube everybody everywhere ningo bakona komukwana ngokure okay bone yekirete akamakuru agasoka bwe komonyene agekwanira live ogoteba ngancheti nkweti moyonde live and direct agateba ncheti nkweti moyonde mukonya wonkwana ndoje nga aya ino na ligereiri mulikione gaiga mashirika mwigisachi abuno ngukorera seti yani ya taifa lero kwa razangu la duniani mugakanche misi onkorogo kibacha iri haleluya Boncho murigereria aseseme iyo no tugukorera king'esi kia magazeti asomurubiri gabutwani agatembe kurinde turamnyoke cha sonkorogo na never okay okay National anthem ya never. Hallelujah. Ngoba taibo taminga nyasaye no muya yo toikirira rero. Manya imagine ngakukura rituko na benga kwakoriro mwaka. Ekiagera niki nyasaye tata na bara chedi time.
na baracheni time egari kwa gureteti gari guchiabu. Okay, nyasaye tata na baracheni time abana bono bwato gwetogeri gabo kuna gutungaina na bokonyoranga nyasaye tata uchire ubairire guru gutigireria ochieri. Okay, bono ntate komnyokase never. Aye tata mbarenge okurmaega mbarenge okurmaega tata minto mamo minto mbarenge okurmaega iga ngachisuguku barachi korire abaibuli baito bakorire onye ne chimbuli ba nyenyire onye ne chingoko mba nyenyete onye na masia mandazi na bono barenge mapema koleta zaidi bona irene tata ngakibono gochago twetogeriga nga ngoma itenche bono iga. Okay, abona manyanga na omurira basani gabo mapema basani abange gabo buya kabisa ngoma itenche bono iga ni gombangete igombangete papa amasia mandazi epande runane talia yemo. Okay, bono iga tata igombangete esukari ekiro runane talia yemo wi. Okay, bono choto tiorokere kabreyo abaga bali bakarega igaga mbaga korire binte mbaga korire bono kuwa kora nkiogoto teberi nkiogoto bono to take aitusu papa gato konyeki aetata nyukwa bangete mbuo tigagotosumbua ngamumuro minto koru America na antomirete gari bono gagotomirete gari nkiogoto teberi ogoto tebiki bono iguru Yesu kubonera ogochago kwana mangana gabo gochago toeresa buno bangete ngumaite esugukwe bora litaite konyoma. Okay, gotaite konyoma ri ocheri niki gosayereto musubati tomusiokere ngwaletiro musubati straight ngesugukwe bono igantate komento mwana onde gotaite komento mwana onde ri ocheri ni ntugotebi gose nayo gochikuchane gochimutugo so kaki tiga gwe hata tiga mangana Yesu kwana mangana masirini ngango maite aye basibika mugako ne bono iganga krete sabu eyanga ngorete wi eyange tanya koreka naga iga gusise ito. Okay, bono yoko ereza okomoereza akoreki ote yanga ne yao na ndengocha kobekuri. Is there a problem? Kwasuta gweto gigembe bete ige eri baminto gaki. Aye, let me tell you this, as never, wetora iguru Yesu guku, tabatari tigana, ekiagera banta bange gaiga, moitira abande emioyo. Montago tebanga nakapugate gusine mbuli ago chikonyenya, ahe bono kwarenge linga gaki, onyo gochikorie mbuli, na nchama ena wikankondi isena no mugondo na nchengole mbuli. Kumbe naona eritabu atembuli ejo. Tiga wetora samanga Yesu guku. Sigwa pemberezi, wara sigwa soroli. Never. Hallelujah. Abasi wanu mwanchu mulere nyuma yokonyora never no mugako nkorogo na bigo amagazeti yitu alete masemo ndo chikero cha butokire gali jireka chikumyoka kirege isanu libere urochinsa ibere chebono mambia mwanchu mulere tokusabanga gotikatole ase emirobeli nde kubwati ngorangora aserera singi bitango bitako nyalekana no tokutikira gagwa situ waningagatembe kulende togotikira rorio umwachobo ligere usaligo leti biteri jutisi onye mogo soka tu endra sigwa pimbiri sigwa soro nje nondriga mama ke munteke molike ngakorta matita kaki rade no egoratiga ponto kura bolinga ki matire no nkoro no sarigo ngaimo kongira ngaitwale gochi ura nasi tuko ila lindagi usaligo mo especially matirita ngaimo kongira matirita
Ngayuthe gwete kwenda. Ando cia so igwe tongire matiri tateresena ne problem. Ne wiki Yesu gukuru tutaikia mangala mangi igosokoro kwira ngora. Okay. Korogo guri sign language Wilson Makoli ogukwanire. Na itabire akandikiretie TV rakiria bana barabori. Atebe to tomeri rubeli nyangi bache. Mukwani gasi sign kumukore gusa. Ngoma sign sibono aiga tiga to koranya gwa kwanire tiga to kunya. No Wilson Makoli. To kunyara tiga mangana gai. Ngija no mwanchi ogoli mwanchete. Vanjete bale. Sorry, ori wanjete sorry. Igone nyangi aguchokora. Nyangi nguchiare gokoro mwana uyo iga. Maitota Willis Makoli ye weekend wali genduru enyangi ni rachiete ari kumachi tata bigete suti simcheso. Okay. Simcheso. Taimangano mwancho mulira atugukoreraga gwasebono asinge nchibitako bitako nyalikana kuli ntumerane ankyo asetuani yagatembelizko lye Tuesday edition kuli nde asobono tugora gutika mu n'ibintu biyaga we release bituminde toska tuchaliganda ko karege tembe television nchengoro kwa Geoffrey Onsarigo mwana buliro mbia mwana sana mwancho murigire ngoro kwa Matilda Obaigwa tware wiki ya masizeni na Boigo Nyasato anjere 20 tutambuke umwako nde na Boigo twale suku masizeni Oi!